Sakét di Nabi sang bungong keumbé, anjan tateuntée siat ka malah. Sakét ngon siat sang bungong laé, sahbatan geuthée soe peugah hana. Geumpang ada titik di atas ini, i. Baca, i. Ini yang kakinya kedua ke bawah, a, a. Ini yang garisnya lempang, ada kepala bulat di atas, p, p. Ini yang garis lempang, perutnya besar, b, b. Anak itu diajar, tapi begitu dia pulang karena tidak dididik, rupanya dia lihat ibunya. Ikalon teuk mak, pruet ubé raya, mak ka 9 buleuen. Ibunya hamil, dia bilang sama ayahnya, "Ayah, ayah, itu B." Ditanya sama ayahnya, "Keupeue kakheun B nyan?" Geupeugah lé bu guru, "Asai garéh teupat raya pruet B." Maka kita kembali kepada cerita Nabi Muhammad. Nabi kita bukan hanya memberikan contoh, tapi Nabi kita menjadi nya yang langka. Nya nyang payah na. Kita sekarang kan banyak begitu. Lakée meu'ah. Na teungku-teungku, ada teungku-teungku banyak-banyak bersedekah. Bék riya-riya nyoe, sedekah akan dibalas oleh Allah. Kita yang bersedekah, as-sadaqatu tudfa'ul bala, dijauhkan bala. Rupanya teungku nyan meusigoe anda baju sedekah. Ternyata hanya memberi contoh, tidak menjadi contoh. Masya Allah. Maka Nabi kita, dakwah Nabi tanyoe yang pertama, beliau dakwah bil hal. Jadi tanyoe cara tadidik ureuëng ngon dakwah nyan, ibu-ibu yang perempuan tidak perlu naik ke podium, hana peureulée lagée nyoe dakwah. Jadi dakwah di rumah. Di rumoh ju dakwah. Geutôi lé ureuëng inong man di rumoh teuta dakwah, tak ék teuteumpat éh tapeugah haba ku. Hana payah. Coba seorang ibu begitu anaknya pulang, bai woe aneuk, "Assalamualaikum." Kalau anak ibunya pernah assalamualaikum. Ci tanyoe nyang lakoe, tanyoe nyang inong, watée tawoe dari kerja, entah pulang dari mana saja. Begitu sampai ke rumah, "Assalamualaikum." Suami di rumah, "Waalaikumsalam. Silakan masuk." Ban tamong siap, baju tanyoe inong tamong dalam, teunggom bak jaroe lakoe, siap, tacom bak jaroe lakoe. Dilihat oleh anak-anak kita. Kalau lé aneuk, oh begitu. Itu anak-anak pulang dari sekolah, aneuk miet woe bak sikula, iwoe lé pane-pane, "Assalamualaikum." Di rumah itu pasti ada assalamualaikum. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Teugom mak, ayah, com bak jaroe ayah, com bak jaroe mak. Masya Allah. Coba kalau tidak pernah memberikan salam. Nah, kan? Ban iwoe aneuk kan sabruh tamong lam rumoh. Tapi kalau ibunya memberikan dakwah, "Nak," tapeugah bak aneuk nyan, "Nyoe kaweue leumo, ya. Ini bukan kandang lembu, nak. Keluar, keluar, keluar." "Kenapa, Bu?" "Keluar! Cepat keluar!" "Ada apa, Bu? Kenapa tidak ada salam masuk ke rumah?" Ya, ibu dah nemi ya dang luar, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Ha, silakan masuk ke dalam." Di rumoh tanyoe na saleuem mandum. Ya, rumoh ureuëng Islam. Tapi ladôm kan, mak hantom saleuem. Ibunya sendiri tidak pernah memberikan salam masuk ke rumah. Begitu anaknya pulang diajarkan oleh Teungku, geupeurunoe lé Abati, anak-anak tebarkan salam, kalau pulang beri salam, di pesantren diajarkan memberikan salam, di sekolah diajarkan, di rumoh tidak pernah diajarkan. Rupanya anaknya mau praktek. Iwoe aneuk u rumoh. Mak i teungoh geuseumeurah bak mon. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geusok lé mak i. Geubeudôh mak i, geucok ija geupalét bak badan, geuplueng laju. Ban troh keunan geu-eu aneuk geuh. Geukheun, "Soe bi saleuem?" "Lôn." Pike pane jamé tanyoe. Kan tatamong, tatamong maju. Tiak lét mak keujak lé. Ipike lé aneuk, "Ya Allah, Abati geuyue bi saleuem, Pak Guru geuyue bi saleuem, tée tawoe geuyue lét ma. Sedangkan ma lôn gobnyan, ka payah geuplueng gobnyan, kulét ilôn likot." Ya kan? Maka dakwah Nabi yang pertama, kita kembali, dakwah Nabi yang pertama, dakwah bil hal. Jadi Nabi kita tidak pernah dusta, Nabi hantom sulet nyang dakwah Nabi. Maka di Mekah watée nyan teungoh sibuk-sibuk ureuëng duek rapat. Ipeupakat keu nyang kafé-kafé duek rapat. Watée rapat-rapat nyan na nyang pernah mengusulkan, na Abu Lahab lam kawan nyan. Na ureuëng kheun lam kawan nyan, "He, he, he, bak lôn na ide. Muhammad, mulai hari ini Muhammad nyan bék lé takheun, karena Nabi kita digelar dengan Al-Amin." Apa arti Al-Amin? Ureuëng nyang paleng amanah, ureuëng paleng jujur Nabi kita. Maka untuk mendapatkan gelar Al-Amin nyoe payah that-that. Nyoe tanyoe nyang ka lheueh tajak beuet nyoe gohlom teuntée nyan Al-Amin nyang meurumpok digelar Al-Amin. Nyang ka glah 10, nyang ka glah lapan, ka glah 15, ka hék tabeuet gohlom teuntée meurumpok gelar, nyang ka pasti almarhum. Nyang mandum pasti nyoe. Teuta-eu lintong ngon ban moto di abang duai. Kon tahina itam, ilong itam cit. Tapi nyang gura lheueh itam kulét, itam até. Maka bahasa ureuëng tuha jameun, ka gasien bék beu-o, ka itam bék kuto. Ka itam kulét bék itam até. Sigoe minggu barô iwoe u Cot Makassoi, meulinto meutuwah nyan, duku-duku imum icok lé Kapolsek. Sabu-sabu sikhan uni po. Teungku imum icok teungoh malam, geuseuôn ku imum ma, geuikée seulama jeuet keu imum, keu kali nyoe iba kée ku Kapolsek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma hawailana wa la alaina ya Allah. Allahumma hawailana wa la alaina ya Karim. Allahumma hawailana wa la alaina ya Rabbal alamin. Bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Unsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah wansur ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumil munafiqin. Wansur ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumidh dhalimin. Unsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah wansur mujahidin Palestin minal qaumidh dhalimin. Wansur ahli mujahidin Palestin ya Allah minal qaumil kafirin. Bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, pujoe ngon syukur sama-sama geutanyoe seurahkan keu hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Andai kata hana geupeugét Nabi Muhammad, ka teuntée hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe han tateumeung rasa nikmat nyang laén, teumasok nikmat iman ngon nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi, agama Islam, nyang keuh nyan nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe geubi nikmat umu, nikmat aman, nikmat sehat, beumacam-macam nikmat. Maka geutanyoe geupeulahé lé Allah jeuet keu umat Muhammad adalah umat nyang pilihan. Tanyoe hantom peureunah talakée bak Allah, Hantom peureunah geutanyoe tapeugét proposal bak Allah, talakée beujeuet geutanyoe keu umat Muhammad. Tapi teunyata meunan lahé geutanyoe ka jeuet keu umat Muhammad. Neupeuleuet nyoe. Ah, brah brôk that nyoe keunoe. Teunyata geutanyoe ban lahé ka jeuet keu umat Muhammad. Dum nabi-nabi laén, ubena nabi-nabi na nyang geumoe geuba-e geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir, Teungku neupeubeuet efek biet jeuet. Bah beuet. Oh, hana ureuëng po, ya. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa neuteubiet neuék saboh bukét, neukalon saboh batée raya. Rupanya teungoh neukalon-kalon nyan beukah batée dua. Watée beukah batée dua nyan na ureuëng lam aneuëk batée nyan. Efek geupeugah. Rupanya neubi saleuem lé Nabi Isa. Neukheun lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Ma ta'mal hunak?" Peue neupeugét droeneuh hinan? Geujaweueb lé ureuëng lam aneuëk batée nyan, "Ta'budullah." Geutanyong lé Nabi Isa, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuëk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah," 400 thon. 400 thon geuibadat lam aneuëk batée. Neubeudôh Nabi Isa neutanyong bak Allah, "Ya Allah, na ureuëng laén nyang leubeh hebat bak ureuëng nyoe, ya Allah, 400 thon geuibadat?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad. Saboh malam jiibadat umat Muhammad malam nisfu Sya'ban," kheun Allah. "Lôn bi pahala leubeh raya pahala umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon." Krie geumoe Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Oh man seunang that lôn, ya Allah, geumbira that lôn, ya Allah, meunyoe neupeugét lôn jeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nya, dum Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Itanyoe nyang ka jeuet keu umat Muhammad ladôm na program teubiet lom. Nyan, tamita cara beutateubiet lam agama Islam. Maka Allah pih geularang geutanyoe. Neupeugah lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu taqullah." Teuba ujong ayat, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék ka maté, kheun Allah, keucuali kah beudalam Islam. Allah geularang tanyoe bék maté tanyoe di luwa Islam. Tapi tanyoe tamita cara beu i luwa Islam kadang. Ya, dari tingkah laku, akhlak macam geutanyoe, tamita cara beu i luwa Islam maté teuh. Ya, maka hadirin yang berbahagia, jeuet keu umat Muhammad adalah umat yang pilihan. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, kepada seluruh gurée-gurée, teungku-teungku, abu, abon, walid, ayah, abi, abati, abiya, pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam dusun dan imam rawatibnya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe beserta seluruh perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông Cot Makasu nyoe. Juga istimewa kepada unsur muspika, Bapak Camat atau yang mewakili beserta seluruh jajarannya, Kapolsek, Danramil, Babinsa, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada Teungku protokol nyang ka geuhôi inan lôn tuan. Ka ujeuen mi nyoe. Neuduek aju insya Allah. Ka lheueh geupeugah lé ureuëng nyoe, meunyoe peureulée keu ujeuen peuduek dakwah di Cot Makasu. Nyoe. Insya Allah malam nyoe talakée bak Allah, nyang keunong-keunong ujeuen nyoe ujeuen-ujeuen rahmat. Mudah-mudahan nyang keunong ujeuen nyoe beugeupeuamphon desya lé Allah. Nyang kheun amin nyang keunong, nyang hana keunong peue kheun. Duek aju hana peue. Atau neubalek aju meuhan jeuet, cok tika peuduek u ateueh, lôb droeneuh yub tika. Insya Allah inoe ka iminah ujeuen. Talakée bak Allah ngon beureukat Maulud Nabi, beuneupinah ujeuen lé siat bak Allah, neupinah lé Allah siat ujeuen bak geutanyoe, habéh-habéh dakwah nanti itu ujeuen. Hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe neujak keunoe puta lé tujuan. Jak deungoe dakwah. Meunyoe bit tujuan jak deungoe dakwah, niet beugét. Beugét niet. Nyang peurtama beugét niet, artinya watée neujak bak dakwah neudeungoe dakwah. Nyan meunyoe bit neujak niet lagée neujak deungoe dakwah, mulai phon neubeudôh di rumoh, nyan langkah tapak nyang neujak nyan geukira lé malaikat. Nyang geubalah ngon syeuruga, duek droeneuh malam nyoe, seungab droeneuh jeuet keu nilai ibadah. Tapi na ureuëng teuh geujak engku, geupeugah jak deungoe dakwah. Pi teuh trok bak dakwah lalée keudroe geuh. Lalée ngon HP, tulak HP, watée hatret, miyueb, geusé u sampéng, gadoh balah, teng lé taeu ka gamba karton saboh. Kirém lé keu gob. Nya, jadi malam nyoe bék meunan. Leubeh-leubeh nyoe khusus istimewa keupada panitia dakwah. Teuh lheueh tapeuduek dakwah beuna makna. Bék panitia sagoe nyoe lalée ngon HP, sagoe jih lalée ngon HP. Lheueh undang gob keunoe tinggi-tinggi gob-gob. Peue-peue cit jak undang lôn. Ya, meunan. Peuleuen HP keudeh deungoe. Ya, nyang na-na HP, nyang lam gura kan trok bak ureuëng tuha. Na ureuëng tuha siat culok suet lé HP eu lé. Teuh-teuh gamba jeuem di dalam. HP tet-tet, hana pré-pré suet HP, eu lé culok lé lom, nyang buka lé lom, gadoh ngon peungaturan HP, hana beutôi-beutôi jatoh lé HP. Jadi malam nyoe ci peuleuen HP siat, tadeungoe dakwah siat. Geulantoe taibadah malam nyoe, ngak na paha, ka siap ilée? Ka. Hadirin yang berbahagia, nyoe lôn langsung inti malam nyoe lôn peugah cerita Maulud Nabi, sebab geuundang lôn tuan dalam rangka Maulid, ya kan? Hana peugah laén lôn. Ya, meusti na ureuëng peugah teungku nyoe ukeue soe tapiléh, soe nyang neupiléh, neupiléh keudeh. Ya, neueu sayang gét neupiléh mandum. Nyang hana gét tatiek lam krueng. Ka. Ilôn lôn keumeung peugah cerita Maulud malam nyoe. Hai mi eu, keupeue tapeugét khanduri Maulud? Nyan nyang jeuet keu masalah. Geutanyoe mandum tapeugét khanduri Maulud, teuh musém Maulud. Malah Maulud di Aceh paleng aneh daripada pat laén. Galom na bak teumpat laén Maulud lagée di Aceh. Meusti tajak u timu keudeh daerah Medan, keudeh pulang ka troh Jakarta. Igob Maulud Nabi 12 Rabiul Awal sagai. Abéh khanduri 12 Rabiul Awal, ka abéh urusan igob. Hana lé, nyang inoe hat tajak mé keudeh u Jakarta, tajak Maulud, hana jiteupeue lé Maulud. Peue Maulud lé inoe hat. Di Aceh 4 buleuen Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nyoe meunyoe pakat-pakat lé ukeue sang trok lam puasa mantong Maulud. Nyan ban cinta geutanyoe keu Nabi. Tapi uroe nyoe bék tareuloh cinta keu Nabi nyan. Nya, meunan. Beulagée awai ju. Lôn kalon uroe nyoe trok bak seulaweuet keu Nabi. Ha, lheueh yue beudôh tanyoe nyang tuha-tuha beudôh mandum tameuseulaweuet. Teududoe meutarek teuji, "Salatullah." I kamoe tuha kiban meuneuseuôt, ha. Tatarek lagée jih nafah teupaneuk. Hanjeuet teuh, bék meunan lagée awai ju. Peunteng guna pahala. Jameun kan? Nyoe icok makasoe nyoe jameun. Ci tanyong bak ureuëng tuha awai nyoe talôn peugah. Teugeuék ureuëng awai, "Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika." Awak kheun mangat, itanyoe seuôt mangat. Itanyoe kon uroe nyoe. Peunteng keu irama, "Salatullah." I kamoe tuha meumeudang meupiep-piep di rukok keudroe. Bék meunan, beuna pahala jih. Uroe nyoe kan, nyoe kan beungéh lôn, nyoe lakée meuáh, kan beungéh lôn keu Pidie. Watée lôn jak u Banda Aceh, ipat, Bang Pirsa nyang tanyoe. Nyan ureuëng Banda Aceh. I Banda Aceh Teungku lheueh beuet, gata-gata seumutan ék ju dakwah. Siteungoh 9, poh 9 ka tadakwah. Na peue tadakwah habéh-habéh watée. Bak lôn idéh di timu lagée nyan. Lheueh ék beuet gata-gata seumutan dua krek langsong ék dakwah. I tanyoe i Pidie nyoe leungkap barang. Nyoe na i Beureuge, i Beureuge tapeuék, nyoe na i Joni, Joni tayue ék, nyoe na si Kali, si Kali tayue ék. Teuka poh jula ka teungoh malam baru dipersilakan untuk mempersingkat waktu, waktu ka habéh. Yue dakwah teuh bak kée sampai poh 2 malam, mubuet ka. Bék lé meunan. Kan beungéh lôn keu peunyanyi, kan? Ha, adak lôn yue meulagu jeuet ku. Jeuet ku, hana preh, neupreh satu ku tadi. Alah su ku ka tiep-tiep malam. Man, baroe kan na nyang pernah pakat duet lé Bang Pirsa ka. Gobnyan dalam dapu rekaman, lôn ka treb ka lam dapu bata. Buka. Meunan jih. I Pidie nyoe trok bak ayat nyang puta-puta jih na lôn kalon. Peue ék nyang puta-puta nyang iputa inan, oh, ma meunyoe tanyoe ék-ék di teubiet rabah. Alah peue-peue ka. Takot ilôn nyang yo teumeunoe. Singoh tapeugét maulud na, tapeugét nyoe lagée nyoe ibadat. Hana makna i akhirat. Hana geuboh yum teuh lé Nabi singoh paki ho tajak. Abéh péng teuh, hék teuh, gadôh teuh. Peulom nyang peugét lagée nyoe hiya, hana pahala paki. Ci Teungku pike that. Itanyoe bék le anggôk ngon rateb. Anggôk lapan goe, meurateb sigoe. Beu le rateb. Beu le rateb, adak hana anggôk jeuet. Nya meunan. Buka, meunyoe meunan lôn puwoe bak soe ceurita. Meunyoe meunan puta tujuan geutanyoe tapeugét maulud. Puta nyang taharab bak maulud nyoe. Beumeureumpok syafaat bak Nabi. Nyoe, meunyoe taharab syafaat bak Nabi Muhammad, adak hana maulud jeuet. Na cara laén, meusi tameuseulaweuet beu le han meurumpok syafaat Nabi. Meurumpok. Maka peue tapeugét maulud? Peugét maulud nyoe di sampéng taharab syafaat, geutanyoe tabuktikan bahwa tanyoe cinta kepada Nabi. Jadi pengorbanan harta geutanyoe lagée nyoe habéh péng teuh untuk tabuktikan cinta. Meunyoe cinta Teungku ci neukalon, na lhée macam cara cinta keu Nabi. Allah Taala geucinta keu geutanyoe, lheueh geupeugah geutanyoe Allah sayang geutanyoe nan teupat bak lhée macam cinta Allah pada tanyoe. Aci neukalon. Nabi Muhammad Teungku geuék Isra Mi'raj geujak cok seumayang. Watée geujak cok seumayang, watée Nabi meureumpok ngon Allah, geupeugah lé Nabi Muhammad, "Ya Allah," meunyoe basa tanyoe geuseuôt puta Muhammad, "Ya Allah, lôn cukôp toe ka ngon droeneuh. Kiban cara, ya Allah, umat-umat lôn nyoe beutoe ngon droeneuh. Nyoe lagée nyoe lôn peugah haba ngon droeneuh, ya Allah, toe. Beutoe, ya Allah, ureuëng cot makasoe ngon droeneuh. Kiban cara, ya Allah?" "Meunyoe meunan meunoe Muhammad. Supaya umat kah jipeugah haba ngon lôn, lôn jok saboh alat komunikasi meunyoe basa tanyoe. Lôn jok cara saboh ngat jipeugah haba ngon lôn." "Puta, ya Allah?" "Nyang keu seumayang. Nyoe seumayang nyoe komunikasi tanyoe ngon Allah. Watée ka taseumayang kan ka tapeugah haba ngon Allah. Tapeugah bak Allah, "Alhamdulillahirabbil alamin, keu droeneuh lôn pujoe, ya Allah. Arrahmanirrahim, droeneuh nyang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, droeneuh, ya Allah, Raja di uroe kiamat. Iyyaka na'budu, ya Allah, droeneuh lôn seumbah. Wa iyyaka nasta'in, bak droeneuh lôn lakée tulông." Nyan keuh peugah haba ngon Allah. Ya, meunan. Meunyoe meunan kan, geujok teuh seumayang. Nyoe geuyue teuh seumayang bak tanyoe, berarti siuroe simalam limong goe taseumayang. Nyoe keuh jalan komunikasi tanyoe peugah haba ngon Allah. Teuma watée ka seumayang nyan, nyan na syarat-syarat lom. Ijih alat komunikasi lagée ureuëng jok HP keu tanyoe. Ijok HP saboh nyoe teupeureulee ka telepon lôn beuh, oh, ijok teuh HP. Ijih na syarat lom, payah pakai pulsa. Bék hana HP kosong nyan, tanyoe tiep uroe treng, treng, HP kosong. Hana itamong-tamong, beuh pane itamong hana pulsa. Pasoe pulsa. Alheuh nyan pasoe lumbôi. Lumbôi bék meutuka. Hanjeuet meutuka lumbôi. Ijih bék sampoe meutuléh 78 tabalek 87, pungo awak telepon. Leumbôi beubeutôi. Ya, bék sampai meusu lam HP nyan, "Nomor yang Anda tuju mohon diperiksa kembali tujuan Anda." Ya, bék tathôi tanyoe ka peuriksa ikah, ikah ka hék kupeuriksa. Meunyoe meunan na leumbôi, payah meurunoe leumbôi beugét, pulsa pasoe dalam, nya ngak meusambong ngon ureuëng nyang tapeureulée. Meunyoe nan cit tanyoe seumayang, geujok seumayang lé Allah, seumayang nyan na leumbôi. Puta leumbôi seumayang, ci neukalon. Siuroe simalam nyang taseumayang lima boh watée 17 rakaat. Rukon seumayang nyan leumbôi. Rukon seumayang 13, nyoe 13. Meusi lôn peugah 17 neupatéh peue? Han. Ha. Kiban kon 17 ku. Rukon seumayang. Ha, nyang geupeugah 13 hana si tumakninah. Meunyoe tamah tumakninah, puta tumakninah na piôh lam seumayang. Teuta rukuk Allahu Akbar, piôh bék Allahu Akbar, nguap, nguap, nguap aju. Hana si. Ya, na tumakninah bak rukuk, bak beudôh, bak sujud, beudôh, ya. Na tumakninah ka peuet boh teumpat. Pat 13, 17. Ya, meunan. Meunyoe meunan ata ka biasa 13. Rukon seumayang 13 nyan geubagi lhée. Meunyoe bahasa ureuëng beuet taklok keupada lhée macam. Puta teuma lhée macam nyan. Na geubagi rukon qalbi. Nyang keudua rukon qauli. Nyang keulhée ka mudah lé meunyoe ka muphom. Mangat peugah haba cit meugasoe. Ureuëng carông-carông mandum. Ha, tinggai mita salah lôn sagai malam nyoe. Biasa ureuëng carông meunan mita salah gob. Rukon kalbi puta, kalbi até. Nyang iduek bak até nyan saboh sagai. Puta iduek, niet, niet bak até. Nyang bék salah seuôt. Na ureuëng tayeueng-tayeueng niet pat iduek bak nafah geuseuôt. Iduek niet bak até, saboh nyang bak até sagai. Meunyoe meunan sidroe ureuëng geudong seumayang, geukheun usalli fardal maghribi, seumayang maghrib. Nyang bak geukheun usalli nyan nyoe niet, nyoe niet, kon. Kon niet bu. Meunyoe meunan pat cit niet, ata lam até. Nyan. Ata lam até nyan, nyan niet. Nyang kheun ngon babah usalli nyan, nyan kon niet, nyan lafai niet. Meunyoe hana kheun nyan jeuet-jeuet. Teuma keupeue takheun lafai niet? Ngak peukong niet lam até. Meusti sidroe ureuëng ban geujak, "Allahu Akbar," jeuet. Lam até geuh, "Ulôn seumayang peureulée maghrib," geukheun kan? "Ulôn seumayang peureulée maghrib," ka abéh urusan. Hana peugah lhée-lhée peukara, sabab hana maghrib kali nyoe lhée ukeue peuet. Nah, teuma meunyoe na ikot imum, taseuôt ikot imum sagai. "Ulôn seumayang peureulée maghrib," ikot imum, "Allahu Akbar," ka abéh urusan. Nyan nyang iduek lam até niet. Meunyoe meunan meusti teukeudi hana beutôi niet nyan, geutueng seumayang tanyoe lé Allah. Rukon seumayang 13. Nyang peurtama niet, kan? Nyan niet nyan hana beutôi, nyang 12 teuk ék geutueng. Ban 12 reuloh, meunyoe galeh geureuloh saboh. Saboh reuloh niet mandum hanjeuet pakai. Nya, meunyoe meunan cit neukalon, peurtama Allah geukalon tanyoe bak peubuet bak akai droeneuh. Bak até. Até phon neukalon, nya, meunyoe meunan Allah geukalon tanyoe bak até. Nyang keuh meunyoe ureuëng teungku ci neueu lé Allah geukalon bak até, manusia mantong ikalon ureuëng bak até. Maka manusia nyang kalon manusia bak wajah teuh dudoe keucewa. Le that. Artis ngon artis imeukawen dubna lagak, peurumoh lagak, lakoe lagak, teuh dudoe sikharot. Meucre, pakon keucewa, pakon ikalon bak muka, kon kalon bak até. Mayek geutanyoe. Macik geutanyoe jameun geumeukawen, neueu ci geumeukawen, ata geujok lé yah. Linto geujok lé yah, dara barô geujok lé yah, tueng laju nunggu. Padahai nyang taeu hana ganteng, tapi hana meucre-meucre. Sigoe geumeunikah jameun peuet goe kai gantoe-gantoe kuaket, geuh nyan mantong ngon lakoe that. Tanyoe uroe nyoe leucab uroe nyoe tameunikah 3 buleuen buku nikah galoi teubiet, awai teubiet buku cre. Beudôh jak u Arab jak meunikah, hi Arab ideh meunikah, lheueh posting hal nyan, woe keunoe cot meukaso, meucre kan gura nyoe. Pakon takalon bak muka, hana takalon bak dudoe keucewa. Sidroe ureueng inong teududoe lawét nyoe kon kana media sosial. Teududoe meucurhat teuh bak TikTok. Bak IG, Instagram, bak Facebook, kalon nyang na teungku-teungku sidroe lam kawan nyan, inbox. Peugah bak teungku, "Teungku, jeuet lôn curhat bék ôk." "Jeuet." "Teungku, lôn teungku kan keucewa that lôn teungku ngon lakoe teungku. Lôn seudeh that teungku." "Pakon?" "Lakoe lôn brok that akai teungku." Aci neukirém foto lakoe neuh, pliak kirém, "Ganteng kah lakoe?" "Ganteng, memang ganteng teungku, tapi nyang mangat kugantueng keuh." "Pakon?" "Lakoe lôn teungku kok brok até teungku. Ilôn tiep-tiep malam lhèe goe jatah keunong poh teungku. Lagèe jép ubat batok rutin lhèe goe. Ilôn teungku masalah geupoh cit ka sabe-sabe teungku. Tapi nyang paleng sakét teungku, lôn geuteunak ayah lôn ngon mak lôn teungku. Mak lôn ka meuninggai, ayah lôn ka lam kubu, geuungkét teungku, geukheun peue nyang teusuet. Lôn han ék lôn theun teungku meutuwah. Keucewa lôn deungon keuadaan, lôn teulah, lôn meunyeusal kumeukawen ngon gobnyan. Padahai awai uroe jih na cit teungku nyang lakèe lôn, han kutem, lôn cinta keu gobnyan." Tatanyong padum boh aneuk miet, "Lapan teungku." Meunyeusal lapan boh aneuk miet. Na nyang peugah bak teungku, "Teungku mintalah laén sidroe nyang jeuet keu imum. Nyang bisa membimbing lôn. Lôn rela teungku walau dipoligami, meupuli pantai hana pat pakai lé." Pakon? Ternyata kalon bak muka, kon kalon bak ati. Manusia mantong kalon bak ati, Allah kalon bak ati. "Innallaha la yanzuru ila aswarikum, wala ila akhsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana geukalon bak wajah, tampan geutanyoe, rupa geutanyoe, harta geutanyoe. "Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah geukalon bak até ngon buet geutanyoe. Hai mi eu, na tom leupah nu Banda Aceh. Na tom leupah nu Medan. Teuneujak bak jalan neukalon na tutu reuloh, na titi reuloh, itipék pamflet kuneng, tulisan itam. Putai tuléh ubé raya inan, "Hati-hati, jembatan sedang diperbaiki." Nyoe, jalan reuloh putai tuléh, "Hati-hati, jalan sedang ada galian, jalan sedang ada perbaikan." Sabe tuléh hati-hati, na aneh? Na aneh? Hana taseumiké pane aneh. Tapi teuh taseumiké aneh. Ureuëng mé moto geukalon ngon mata, nyoe kan? Na supir moto buta? Hana. Nyang mé moto na mata, nyang mé Honda na mata, tapi tulésan hati ha, adak meudeh kon mata-mata tuléh. Mata-mata titi reuloh bék neupet mata reuet lam uruek keumah ma neuh. Nak meudeh kon meunan jih tuléh. Teudong moto ngon rem, teudong Honda ngon rem. Pakon hai tuléh rem, rem, bék tuwoe neuh rem tutu reuloh. Tapi nyang ituléh mandum hati-hati. Nya kan? Keupeue ituléh hati-hati? Meunyoe até hana gét, beugét mata jeuet. Mata geuteubleuet rem gét. Idong peulisi lé sitôp. Ho, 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 ikheun peulisi nyang brok até, pu, ho, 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 ma keungu geutakat. Pu peulisi keudeh sigoe lam lueng, gaya-gaya meusigoe keumah ma geuh. Meunyoe meunan neukalon Allah kalon bak até. Rupanya bak tutu nyang reuloh di donya hati-hati meutuléh, di akhirat na titi peue hana? Pajan leupah droeneuh keudeh? Di akhirat na titi nyang terakhir, yaitu titi Siratal, bak titi Siratal Mustaqim na pamflet di deungoe. Puta meutuléh, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Nya tulésan bak titi Siratal Mustaqim. "Yauma la yanfa'u," uroe nyoe kheun Tuhan, "la yanfa'u," hana manfaat, "malun," harta, kon ngon harta lewat bak titi Siratal Mustaqim. "Wala banun," hana yum aneuk keuh. Aneuk-aneuk kah hai peuseulamat keu inoe. "Illa man atallahu biqalbin salim," nyang na ureuëng nyang meurumpok ngon Allah, keucuali ureuëng nyang seulamat bak titi nyan nyang troh meurumpok ngon Allah, Biqalbin salim, ureuëng nyang gét até nyang seujahteura. Neu até. Nyan barô leupah. Meunyoe meunan di donya seulamat bak titi reuloh ngon até, di akhirat pih ngon, meunyoe meunan Allah geunilai geutanyoe nyang peurtama até. Na rukon até beugét. Até ka gét até teungku, nyang keudua na rukon qauli. Peue rukon qauli lam seumayang? Bacaan, Fatihah tadi. Nyan rukon qauli beurôh. Beurôh rukon qauli. Meutuléh lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah, ya Allah, kami jalan nyang lurus, jalan nyang gét. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, lagée jalan nyang ka lheueh ureuëng-ureuëng awai nyang ka lheueh neubri nikmat, ya Allah. Nyang meunan tapeugah bak Tuhan. Teunyata tanyoe ban tadong tabaca teuk, "Ihdinas siratal mustaqim." Meutuléh ngon sad, tabaca ngon sin. Siratal takheun. Aci lop kamus basa Arab, siratan nyan keupitieng makna, bieng. Meunyoe lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim," neutunyok keu kamoe, ya Allah, bieng nyang teupat. Tinggai cot makaso lakée tunyok bieng, kon keudeh u Pangwa tajak. Geutueng seumayang Tuhan. Ha. Watée neusujud bak tika peue neukheun. Droeneuh mi watée neusujud bak tika peue neukheun lam seumayang. Peue buet jatuh bangun droeneuh. Lam seumayang peue jatuh bangun. Ci deungoe lôn kheun. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Nyoe. Ka jameun ka salah neuh. Hai teungku, teungku peurunoe lagée nyan, teungku-teungku salah. Teumike lé ureuëng sang Teungku Wahid nyoe aliran sesat. Mandum ureuëng lagée nyan ikheun, kon nyan nyang salah, bak neubaca salah. Nan teupat salah. Ci neueu lôn peurunoe droeneuh bak aleh ba malam nyoe, bék talop mahli keudeh. Ha, ka bak aleh ba ju lagée jameun. Keunan payah takisah. Aleh ipoh in teubaréh peue? Ci ju lagée jameun. Aleh ipoh in teubaréh a. Meunyoe in ipoh in, ka hana soe-soe lé. Aleh ipoh in teubaréh a, in ipoh in teubaréh ngon a cit, nyang kheun teubaréh o na. Kan huruf angka laén, pakon baca saban. Meunyoe meunan meunoe jih, nyang keujeuet payah tateupeue adak ka hana jeuet mandum basa Arab, nyang ata lam Quran nyan beujeuet, ata lam seumayang nyan beutatu'oh. Nyang ata lam seumayang mantong. A'la nyan puta makna tinggi. Subhana, maha suci, Rabbiya, Tuhan lôn, a'la, nyang tinggi. Meunyoe meunan a'la nyan meutuléh aleh ipoh in. Aleh. Itanyoe pih ka lheueh tapeurunoe ureuëng aleh, nyang ureuëng peurunoe aleh nyan pih salah cit aleh. Lam Quran hana aleh. Na aleh lam Quran? Na, tapi bak tabaca salah, kon aleh, alif. Na tam neudeungoe ureuëng beuet meunoe. Alif lam mim. Na? Hana. Tapi na ureuëng baca, na calon caleg. Calon caleg, itéh Quran, alif lam mim geubaca alama. Alama. Alah, hana tatamah saboh teuk, alama kah. Yasin, Yasin kan geu-eu ta meutuléh nyang keunan tulésan bahasa Indonesia lom nyoe. Teutuléh Yasin ka i-double I teungku. Yasi, I, I ni peugah. Igat nyan geng meutuléh nyan ju. Yasin geubaca. Duduk nan, geucaleg. Tajak lalang blang geuh. Kai lé. Nyang keujeuet hai tem gét-gét agama geutanyoe. Nyang model-model nyan. Tadeungoe teuk presiden gob, lagée tadeungoe presiden Turki na. Erdogan teuibeut, Erdogan, lagée kara, lagée kari geuh. Tadeungoe presiden-presiden laén mangat deh. Ha, tadeungoe presiden tanyoe, alah ka keuhom ka jeuet nyai lé dang-dang ngon toh laén. Bukai. Laén pun tapeugah brat, tapeugah hidrop. Han tapeugah, hai taeu. Ka, meunyoe meunan a, a, a'la aleh poh in, a nyan. Meunyoe a kiban cara takheun beuteuhah babah, a. Teuh takheun in kiban. Ain, ain, nyoe ho lam rukung meusu, ain, ain. Meunyoe meunan aleh poh in kiban cara takheun. Ya, subhana rabbiyal a, beuteuhah babah. Ain beumu'ot lam rukung. Subhana rabbiyal a, a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Meunan payah baca. Citre tu. Citre ju keudroe maséng-maséng. Teuteuh subhanallah. Oh, subhanallah. Ah, lah, hai teungku hanjeuet kuota nyang keu lôn. Ijih seumayang nyang geuheuet lé Allah, nyang geumeukeusut lé Allah, beulagée heuet Allah, cit payah. Maka peureulée meurunoe sabe. Itanyoe nyang taseumayang uroe nyoe kon lagée heuet Allah, lagée heuet geutanyoe. Maka seumayang lagée heuet geutanyoe, jeuet lagée heuet geutanyoe. Allahu Akbar, sami Allah liman, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Hum ya Allah, hantung, tung, hantung. Jok gob lé. Meuramah dah. Aci deungoe lôn baca nyoe, malam nyoe bak aleh ba tapeubeuet keulai nyoe. Ka, aci deungoe nyoe. Boh teungku, meunyoe teungku-teungku nyang ka ahli, ka geuteupeue nyan, ya kan? Ci deungoe, boh teungku imum barangkasoe ci deungoe. Ci deungoe lôn kheun nyang mudah-mudah, meudan qul huwallahu ahad. Ka? Ci deungoe lôn baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Na beutôi, ya? Na beutôi? Nyoe nyang peugah salah, beumupat salah, bék lé peusalah gob teuk, pat salah. Hom. Leubeh parah droeneuh salah. Saban lagée rapat di meulasah. Beudôh bak geuchik, geukheun bak geuchik, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Na keuh rapat malam nyoe, taneuk peugah masalah péng nyang ibi bantuan uroe nyan. Jadi, tanyoe na ibi péng tahap peurtama uroe nyan 50 juta, baroesa ijok 50, berarti 50 tambah 50, jumlah bandum 90. Geubeudôh sidroe ureuëng geutunyok jaroe, "Pak Geuchik, salah nyan." "Kon, Pak Geuchik, kon, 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 ya, Pak Geuchik, kon, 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 nyan." Geuseuôt Pak Geuchik, "Nyang kon peue ta?" "Hom, Pak Geuchik." Nyan leubeh parah geuh nyan ngon Pak Geuchik. Watée lheueh tapeusalah ata gob, beuna nyang beutôi ata droe, nyan barô jok peusalah ata gob. "Pak Geuchik," takheun, "salah, Pak Geuchik. 50 tambah 50, hai limong tambah limong keu 10, Pak Geuchik, peubuet 90." "Oh ya," kheun Pak Geuchik, rab meuramah 10. Meusi nyoe cuntoh keu mak. Nyang meunan cit, teuh lôn kheun tanyoe, salah nangku, pat salah. Ka hana pat. Ci deungoe lom lôn ulang. Ci deungoe mi ata ka takheun, "Qul huwallahu ahad." Dua boh salah. Qul. Nyan qul, lam rukung teuh qul. Qul, katakan Tuhan itu satu. Tapi meunyoe tabaca ngon ujong lidah, kul. Bak ujong lidah, kul, bahasa Arab, akala ya'kulu kul, pajoh makna. Maka ureuëng Arab ikheun, "Tafadhal ya akhi, kul." Silakan hai syedara lôn pajoh. Kul, bak ujong. Meunyoe meunan qul lam rukung, katakan. Meunyoe kul bak ujong lidah, makan. Meunyoe roh bak Samadiyah tajak bu ibi, ibi, talantak teuh qul huwallahu ahad, teuteumé makna makanlah Tuhan nyang satu, ka pakat pajoh Tuhan. Ahlinya nyang jeuet keu masalah bak ujong. Nan deungoe? Ikah nyang peukaru hai. Teungoh kuno purnoma keu siat malam nyoe. Ahad. Nyan ahad dua boh tulésan. Woe rumoh teuk cok polpen, ci tuléh bak keureutah nyoe talôn peugah aleh. Ha, nyan tatuléh ha, tahu bupanyang meunoe. Bak ujong taboh dai maté, puta takheun. Ahad, tuléh saboh teuk aleh. Ha, bak ujong tapeugah ta dua boh titék maté, puta takheun. Ahad cit. Pat beda? Meunyoe meunan, meunyoe dai maté beda ngon ta maté. Meunyoe dai maté geukheun lé ureuëng awai, nyoe tajwid jameun. Dai maté ba tinggai beuek. Tée maté dai tinggai aneuk, meunyoe deuk ramé ureuëng teuingat. Tée maté dai beutinggai deuk. Maka ureuëng awai tée geubeuet cineungang. Ha, meusi ba maté ujong, ba maté ba, ulul albab. Kon bai poh ba ujong. Watée maté ba beutinggai beuet. Maka tée geubeuet lé ureuëng beuet meunoe. Ulul albab. Ha, kon beuet nyoe. Tée maté dai beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid. Asai dai ujong. Innaka hamidum majid. Nyan barô dai maté. Meunyoe hana meudeuk ba mata maté. Ahad puntông maté dai. Meunyoe lam seumayang, bateue seumayang lagée nyan baca. Lam khutubah Jumat, bateue khutubah Jumat. Meunyoe kon lagée lôn peugah cicok surah lôn ba bak ulama nyoe. Nyan. Nyoe surah nyoe pernah lôn tanyong bak Abu Paloh Gadeng almarhum. Ya, nyoe surah nyang geusurah lé Abu Paloh Gadeng. Ya, bateue bah lé Abu. Ya, meunyoe meunan Teungku beugét-gét. Ya, neukalon. Tapi nyoe bék salah peubuet. Bék enteuk tée lôn peugah asai maté dai tinggai deuk beudôh aneuk muda, jak dong imum. Tinggai, amanah Teungku Wahid asai maté dai tinggai deuk. Meusalah teuh bak peubuet. Qul huwallahu ahad, deuk. Allahu samad, deuk. Lam yalid wa lam yulad, deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, deuk. Nyan ka jeuet woe jak pajoh bu lé gisa lom deuk. Nyan, meunyoe meunan tapuwoe bak thon. Puwoe bak thon. Nyang peurtama rukun qal, nyang keudua rukun qau. Meusi rukun qauli nyan salah, nyang tabaca-baca nyan salah. Geutueng seumayang tanyoe lé Allah. Geutueng niet tanyoe lé Allah. Ha? Meunyoe meunan Teungku tée salah babah han geutueng até Tuhan. Meunyoe meunan tée gét até beugét babah. Ha, ni. Tée rukon kalbi gét, até beugét, babah beugét. Na ureuëng até kok gét, babah hana gét. Geukheun lé sidroe ureuëng nyan teu u tangku ta-eu teungku kan, babah lagée nyan kok parah babah, tapi até kok gét teungku, han jeuet pakai. Allah peugah han jeuet pakai. Sidroe ureuëng babah gét, até hana gét, nyan pih han jeuet. Nyoe bak babah, astagfirullah, insyaallah, masyaallah, tabarakallah, até meuhantu beulau. Nyan dum, keujadian ureuëng tu. Nyoe bak babah tadeungoe, insyaallah, nyoe keu Allah, até meuhantu beulau lé. Tée gét até beugét babah, tée gét babah beugét, ka dua boh. Ilôn nyoe seumayang peugah bék na peukoh laén deuh. Jeuet meunan dakwah Meulayu. Oh, geulantoe beuet ju Meulayu. Nyang keu, peue lucu nèk ka. Ka woe lé kah keudeh. Teungoh tapeurunoe seumayang ma beulucu ipeugah. Teungoh peurunoe ma keu seumayang that jai salah ka. Nyang keu lhée fi'li. Fi'li nyan buet. Buet beubeutôi, maka lam seumayang rukuk, iktidai, sujud. Nyan tée tasujud na anggota-anggota sujud. Teuh anggota sujud tujoh boh. Dua jaroe beukeunong bak tika. Dua teuôt, dua gaki beukeunong bak tika. Dua, dua, dua ka nam. Tamah dhoe saboh, tujoh. Tée tasujud beupat. Meusi tée tasujud nyan teuôt ka keunong, jaroe ka keunong, gaki ka keunong. Ulée cit tacunggok u ateueh meunan, geutueng seumayang Tuhan. Han. Ulée ka keunong, jaroe ka keunong, teuôt ka keunong, gaki tajungkat tée tasujud. Geutueng Tuhan. Le keujadian nyan. Tée geusujud, aki meujungkat. Ujong gaki beukeunong bak tika. Ilôn hana gaki Teungku, nyan laén ceurita. Nyoe nyang tapeugah nyang na gaki. Maka anggota tujoh beupaih bak tika seumayang. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Nyoe nyang aneh geupeugah Tuhan bak tujoh-tujoh nyoe hana tateupeue keuleubehan. Jadi Quran nyan 30 juz Teungku, meuwoe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat. Dalam seumayang na ayat, ayat 7, oh, dalam Quran na ayat, ayat 7. Dalam Quran na ceurita aulia tujoh, surat Kahfi nyan. Aulia tujoh. Dalam seumayang na anggota tujoh. Nuraka tujoh. Uroe geupeugah Tuhan tujoh uroe. Malam tujoh malam. Nyang tujoh-tujoh. Neuk keuleubehan tujoh. Sampai guha nyang teukeunal bak geutanyoe di Aceh di Pidie guha tujoh. Meunyoe neujak bak lôn u Langsa keudeh, lingkeue laôt payah tajak taék bot bak teungoh laôt pulo di Pusong Langsa nyan. Pusong Langsa na teulaga, teulaga tujoh. Di Sabang na sumur, sumur tujoh. Tajak u Medan Teungku, taék bak hotel, hotel bintang tujoh. Tamong peulisi Teungku nyang paleng rayeuk pangkat tujoh neuk bintang tujoh. Ubat sakét ulée nyang teukeunal di Indonesia keu bintang tujoh. Tujoh. Peumaén bola nyang ithée donya Cristiano Ronaldo lumboi tujoh. Tujoh. Pancuri nyang ithée cét Makassar pancuri tujoh. Burông nyang ithée daerah nyoe keu burông tujoh. Tujoh. Nyoe hana tupat keuleubehan tujoh-tujoh. Nyoe lôn éh nan sagai laén tamah jih droeneuh. Tujoh. Maka nyoe keu anggota tujoh nyoe beugét tasujut. Meunyoe meunan Teungku ci neukalon lom, beutôi até, beutôi babah, hana beutôi buet, geutueng Tuhan seumayang. Ha. Jadi udeb tanyoe lagée nyan. Teuget até beugét babah, teuget babah beugét buet. Nyan lhée macam nyan item meusapat, ka gét tanyoe. Nyan barô geucinta tanyoe lé Allah. Bék sampai até gét, babah gét, buet hana gét. Buet, oh, ma, nyoe ya Allah, nyoe até tapeugah sang-sang babah, masya Allah, ya Allah, alhamdulillah. Buet, oh, ma, awak nyang teungoh-teungoh prang Palestina jih. Meu-Israel jangan buet. Ya, beuna, han geutueng lé Allah. Meunyoe meunan tiga penilaian Allah pada manusia. Pertama, hatimu, kedua, mulutmu, ketiga, perbuatanmu. Ketiga-tiganya harus sinkron. Nyan tuléh bak status. Imiyup teks Teungku Abdul Wahid. Nyan bak status. Allah melihat kita pada tiga macam. Pertama hatimu, yang kedua lisanmu, yang ketiga perbuatanmu. Ya, meunan geupeu status. Hana soe like Teungku, geulike lé malaikat. Kheun malaikat keunoe jak, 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 like, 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 tiga ke sapo, like, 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 like. Mai hana meutuléh nan, tapi nyan singoh ngon status nyan nyang geupeuleumah nyoe. "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Teuka meuiman keu Allah, falyakul khairan, peugah beugét. Nyang keutuléh, tuléh beugét. Nyang meunan jih. Bék tuléh status, "Malam ini hujan." Mandum jiteupeue ujeuen, peue kah peugah hari. Urusan BMKG ka urusan kah. Galau banget. Nggak bisa tidur. Nyan teuh, nggak bisa tidur, kacok ulée, kaculak, kaculok lam umpang hai nong hai. Ka? Meunyoe meunan lhée macam. Cinta Allah keupada geutanyoe, ya, bak lhée macam nyan. Meunyoe gét até, gét babah, gét buet, Allah sayang pada tanyoe. Nyoe keuh nyang geupeubuet lé Nabi. Meunyoe meunan cinta geutanyoe keupada Nabi, bak lhée macam nyan cit. Cinta keu Nabi nyang peurtama ngon até, até beucinta keu Nabi. Nyang keudua, babah. Cinta ngon babah keu Nabi beu le meuseulaweuet. Nyan keuh maka lagée lôn peugah bunoe. Seulaweuet nyan hana meucéh irama ri keudeh-keudeh. Lagée seulaweuet jameun jeuet, asai beuna pahala. Han jeuet kudungku meuirama that. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ka jeuet nyan nyoe. Ma nyang leubeh gét seulaweuet kan, nyang leubeh afdal kan beulagée lam seumayang ju kan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim trok fil alamina innaka Hamidum. Nyan leubeh gét. Ka han ék that panyang that keu nyan. Sira duek, "Ya Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad." Tanyoe ka ureuëng tuha-tuha pat ék takarat lom. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka jeuet. Daripada lôn seulaweuet hana pahala. Ci deungoe lôn kheun saboh nyang seulaweuet nyang teungoh viral lawét nyoe, tapi salah. Ci neudeungoe keuh? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan salah nyan. Salah seulaweuet nyan. Nan teupat salah. Droeneuh hana lôn trok bak keunan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam ikheun, ala ikheun. Meutuléh alaihi. Meutuléh alaihi, meucicok jih aku tuléh ilôn beuraya inoe. Alaihi, tapi jibaca kon alaihi, ala ikheun gadôh hi. Hi nyan dhamir, dhamir iwoe u likot. Alaihi di atasnya, nya soe, nya Muhammad, wa salam dan sejahtera. Iji meunyoe gadôh huruf bahasa Arab hana peue makna. Maka dhamir nyan peunteng. Igat nyan meuseulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Ka hana makna nyan. Hana meurumpok pahala. Keupeue lagak that irama ri? Salah nyan. Ban-ban nyoe na lôn tanyong bak Abu Manan Blang Jruen. Abu Manan. Na geujak-jak Abu Manan daerah nyoe? Abu Manan, aneuk murid Tumin nyan. Ulama uroe nyoe nyang paleng terkenal nyan, bak TikTok dum ngon gobnyan, ipe Abu Manan seumeubeuet. Lôn hana pre-pre lôn ikot gobnyan. Sai na i gampông, sai na jih beuet, baroesa jih na i Bireuen, na i Bireuen lôn piôh lôn jak beuet bak gobnyan lé siat. Meunyoe hana patéh, meunyoe meurumpok Abu Manan, neutanyong bak Abu Manan, "Ku Wahid nan turi Abu, insya Allah geuturi lôn." Nyan meunan. Hai kon peugah keu jih nyoe, artinya na sabe lôn sajan Abu Manan. Lôn tanyong bak Abu, "Abu, meuseulaweuet nyan nyoe makam doa peue makam syair, Abu?" Geujaweueb lé Abu, "Makam doa." Artinya, tanyoe meuseulaweuet nyan teungoh tameudoa. Beda ngon syair. Syair beda. Meusti syair meunoe takheun. Thala'al badru alaina min saniyatil wada. Nyan syair. Thala'al nyang keu ureuëng Madinah kheun, telah terbitlah bulan purnama, teutrok Nabi. Watée trok Nabi dari Meukah Madinah, lagak that Nabi kheun, "Thala'al badru alaina," telah terbit bulan purnama. Teutrok Nabi, geutrok buleuen purnama. Nyang keu jih ikheun-kheun kana nyang miak geu meusti hadrah bunoe. Teutrok linto tanyoe, ban trok linto kheun tanyoe, "Thala'al badru alaina," telah terbit bulan purnama. Nyan meunyoe hana taeu linto. Ban taeu teumuka linto cit payah tabalek. Telah terbit bulan gerhana. Gerhana le linto. Teuta eu linto ngon ban moto di abang duai. Kon tahina itam, ilong itam cit. Tapi nyang gura lheueh itam kulét, itam até. Maka bahasa ureuëng tuha jameun, ka gasien bék beu-o, ka itam bék kuto. Ka itam kulét bék itam até. Sigoe minggu barô iwoe cat makasoi meulinto meutuwah nyan, duku-duku imum icok lé Kapolsek. Sabu-sabu sikhan uni po. Teungku imum icok teungoh malam, geuseuôn keu imum ma, geuikée seulama jeuet keu imum keu kali nyoe iba kée keu Kapolsek. Padahai yue peugah mantong bak teungku imum, tapi gobnyan kaya ka iteubiet reuôh. Nyan. Maka kan, ci deungoe lé. Ci deungoe nyoe seulaweuet nyoe salah. Sidroe ureuëng kheun seulaweuet meunoe, "Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam." Ya, panyang Muhammad wasallam. Salah. Aci neutuléh Muhammad nyan, Muham bak Muham jih nyang meutasydid nyan. Ghunnah nyan deungung, idgham. Sallallahu ala Muhammad. Mat beuputôh. Sebab ka maté pane panyang. Ijih baca, "Sallallahu ala Muhammad." Mat. Nyan bukan tamumat-mat ban gampông baru panyang. Sallallahu alaihi wasallam. Lam teuh nyang panyang nyan. Keucuali tajak bak gampông Bang Pirsa keudeh u Banda Aceh baru panyang lam, sabab na lam lagang inan. Lam peunurut bak gampông nyan. Nyan baru panyang lam. Nah. Lôn tanyong bak Abu Manan nyang kiban huköm ureuëng baca, hareuem baca meunan, hareuem. Kan hareuem baca seulaweuet, bèk salah. Hareuem lagèe nyan baca. Ata hana panyang ka tapeupanyang. Nyang keujeuet bak nyang panyang tapeupanyang, bak nyang paneuk tapeupaneuk. Tanyoe kan nyang bak lét irama, meurama teuh mandum. Nya, nyoe beujeuet keu peungalaman ukeue. Tiep na ureuëng baca nyan bèk meunuseuôt pih nyan. Ha, bila peureulèe takheun, hai ho, bèk lagèe nyan baca, baca lagèe biasa mantong. Nya, meunan. Ngat meureumpok pahala. Nyang keu cinta keu Nabi, nyang peurtama cinta ngon até, nyang keudua cinta ngon babah beuleu meuseulaweuet nyang na pahala. Ka dua boh. Nyang keu lhèe, cinta keu Nabi ngon buet. Nya, fi'li ngon buet. Nya, ngon buet. Maka tapeugöt khanduri mulod. Ya, cinta keu Nabi takorbankan harta. Jadi, meunyoe ka cinta, ikheun lé ureuëng Malaysia jameun. Nan teumpat Malaysia? Hana. Hai rak pangwa keunan ju tajak. Kheun peunyanyi Malaysia jameun meunoe kheun, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Anu, "Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan." Meunyoe ka cinta, tajak beusajan jih. Bèk lagèe aneuk muda-muda cot makaso, na lam HP na gamba Luna Maya, teuh malam kalon, com. "Oh, Dek Luna, aku cinta padamu." Pat kah, Dek Luna? Bèk takheun pat kah Mariana, dek ka viral lom. Nyang gura di Luna Maya Jakarta meudroe tai teupeue, tanyoe ka mabök di inoe. Nyan kon cinta. Meunyoe ka cinta, ha, demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan, tajak keudeh. Walaupun harus berpisah jiwa dan raga. Meunyoe ka cinta, rela berpisah jiwa dan nyawöng-nyawöng teuh tajok. Alèh nyan rela berpisah nyawa dan raga, raga-raga tajok. Nyoe ka cinta. Sidroe aneuk dara malam Sabtu ikheun bak aneuk agam, cewek, "Bang, malam nyoe Sabtu, Bang. Singoh Minggu." Iseuôt lé po agam, "Ka beutôi, Dek, sapeugah Jumat dom." "Kon, Bang, uroe Minggu, Bang." "Man pakon uroe Minggu?" "Tajak u Batèe Ilik lah." Ha. Ikheun lé po agam, "Oke, Dek." Si agam nyan buet meukat-meukat eungkôt. Maka raga eungkôt bak punggong honda. Teuh uroe Minggu ipeugah ju. Ikheun lé si agam nyan bak raga eungkôt, "Ho raga, seulamat beupisah uroe nyoe. Keuneuk aba barokon kuba surée keumong, kali nyoe keuneuk peukeumong surée sigoe." Lagèe pura-pura dakwah. Dakwah. Na ujeuen lé mantong? Alah. Alah. Geutueng doa lé Allah. Doa ureueng nyoe. Soe meukaôi bunoe? Na ureueng meukaôi lam kawan, aneuk muda cot makasu. Teuma kaôi kamu 10 ribèe ka aneuk yatim. 10 ribèe pane na ureueng. Ji teuga meukaôi-kaôi meunoe ju. Ya Allah, neubi bèk keu ujeuen malam nyoe, ya Allah, karena dakwah Teungku Wahid. Meunyoe hana ujeuen, ya Allah, 10 mayam meuh keu gobnyan. Ah, hana hék jak peuglah-peuglah. Ah, meunan. Hana jiôh sabab ka kujak lôn keunoe ka hana payah intat tuak lam cut keudeh. Ka. Nanti ka viral lom, nyan viral. Teungku hai, ipeuleumah meuh geulakée. Han ka bi tan keu keudeh. Na ureuëng bi. Bukai lé. Goh ka trok cerita. Aneuk lah meulayeue, wih, serius dakwah. Ka serius droe, ka hana serius lom, ya kan? Aneuk meusaboh hana nyang ma ape lah kawan. Mana kita tilak-tilak nyan, plek lé gambar karton nyan, terima kasih. Plek iya pi. Nyang meunoe keudeungoe dakwah. Ilôn nyoe lagée nyoe dak nit kutem dakwah seumalam nyoe. Ya, meunan. Bila lé ngon HP keudeh, kok sibok ngon HP. Lagée ka serius tadeungoe dakwah. Mak ya ni. Hati-hati. Popo dua tapi, jeuet kan? Hai puan jeuet droen meudeungoe mantong peugah keunan lom. Meunyoe meunan cinta keu Nabi, ci deungoe cinta keu Nabi. Ikheun lé ureuëng nyang kheun. Kiban ikheun, meunoe ikheun. Hana tu'oh kheun, neudeungoe lôn kheun. Oh, seunang até tarasa. Nyan kabeh, ha? Hana peue neupreh lé cit nyan tok jeuet ku. Aneuk teuh meunan keuhi Firsa agam. Jih Firsa agam nyoe agam.